Kejadian unik ini dialami cewek bernama Shirley Zindler. Saat jalan-jalan bersama temannya di sebuah hutan Sonoma Country, California. Tak sengaja dia melihat pohon tua. Anehnya lagi ada lubang pada bagian bawah pohon. Setelah mendekat, Shirley melihat ada sesuatu yang masuk ke dalam lubang tersebut. Dia dan teman-temannya ketakutan namun penasaran. Shirley dan teman-temannya mengecek lubang tersebut. Alangkah terkejutnya mereka melihat ada sepasang mata yang menatap mereka dari dalam lubang. Setelah diperjelas, ternyata itu seekor anjing kecil yang sangat imut. Karena ketakutan, anjing itu masuk semakin ke dalam. Akhirnya, setelah dengan berbagai cara anjing itu dapat dikeluarkan dari lubang, mungkin saja anjing tersebut dibuang oleh pemiliknya. Shirley memutuskan merawat anjing lucu tersebut dan memberikan panggilan untuk hewan itu dengan nama Bu.